Поэт, драматург, филологон наукӕты кандидат Хетӕгкаты Къостайы премийы лауреат ирон адӕмы сомыгӕнӕн абон Джыккайты Шамилыл хъуамӕ сӕххӕст уыдаид 81 азы. Йӕ дзырды фарн Джыккайты Шамилӕн фӕбӕрӕг скъолайы ма куы ахуыр кодта, уӕд ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын дӕр уӕд райдыдта. Йӕ фыццаг уацмыстӕ йын нымыхуыр кодтой ӕрыгон поэтты ӕмбырдгонды 1962 азы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ Шамиль райдыдта йӕхи ӕмбырдгӕндтӕ уадзын. Уарзт ӕмӕ фыдӕх, ивгъуыд ӕмӕ фидӕн, кӕстӕр фӕлтӕр ӕмӕ хистӕр кар, хӕлар ӕмӕ знаг, уыдон иртасын ӕмӕ сын ӕмбӕлгӕ аргъ кӕныныл Шамиль ахуыр кодта йӕ алы рӕнхъӕй дӕр. Уыдис ӕртӕ пьесӕйы автор. Йӕ руаджы иронау сдзырдтой Шекспиры «Король Лир», Софоклы «Царь Эдип», Эдмон Растаны «Сирано де Бержерак», стӕй Лермонтов, Бёрнс ӕмӕ Шиллеры уацмысты хъайтартӕ. 1970 азӕй куыста Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты, уыд ирон филологи ӕмӕ журналистикӕйы факультеты декан. Фӕстӕдӕр та ӕрлӕууыд хицӕн ирон филологийы факультеты сӕргъы. Студенттӕн уыд ӕнӕфӕцудгӕ кады нысан, бирӕты дзы сӕвӕрдта раст ӕмӕ фӕрнджын фӕндӕгтыл. Абон дӕр ӕй йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ мысынц донзылд цӕстытимӕ. Джыккайты Шамиль цы стыр фӕд ныууагъта ирон литературӕйы, уымӕн та мыггагмӕ дӕр байсысӕн нӕй. Йӕ бирӕ хӕрзтӕ йын сӕ зӕрдыл дарынц, ӕгӕрон уарзтӕй йӕхӕдӕг кӕй уарзта, уыцы ирон дзыллӕтӕ.